Lamartine, poète qui chante le lac au frais rivage, où flots berçant Elvire avec des bruits charmants. Tes vers mélodieux trouveront d'âge en âge des échos attendris dans le cœur des amants. Poète dont la voix célébra l'harmonie des mondes prosternés aux pieds du Créateur. Tes vers gardent l'accent de cette symphonie que le ciel et la terre offrent à leur hauteur. Poète qui chante à l'auguste mort du sage et l'altier désespoir d'Harold le pèlerin. Tu vois là de splendeur le funèbre passage. Tes vers ont adouci l'orgueil d'un noir chagrin. Poète qui chante à Jocelyn et Laurence les longs combats du cœur par la vertu domptée, la tendresse épurée au feu de la souffrance pour se transfigurer dans l'immortalité. Tout ce que l'âme adore et tout ce qu'elle rêve de tendre et de charmant, de sublime et de pur, l'amour qui t'ennoblit, la foi qui la soulève jusqu'aux derniers confins de l'éternel azur. Ta poésie exprime en entier l'âme humaine, car pareil au concert des champs, des monts, des bois, et de la haute mer quand le vent la déchaîne, ta grande poésie est un orgue aux 100 voix. Merveille harmonieuse au prestige magique, éclatante et suave, et prêtant tour à tour sa large mélopée à la strophe biblique, et sa molle cadence à la chanson d'amour. Ah, quand tu révélais ton cœur et son mystère, de tendres rêveries d'inspiration qu'à leur avis sans accord, inconnu à la terre, s'envolait en essaim versé dans un rayon. Quel frisson caressant de brise élyséenne, quel doux soupir d'éclos d'un souffle printanier, quel son délicieux de harpe éolienne palpitait ou pleurait sur le divin clavier. Mais aussi, quel torrent de puissante harmonie sortait du magnifique et sonore instrument, quand le souffle d'en haut, cette âme du génie, avec l'éclair sur lui, tombait du firmament. Ah, comme alors les cœurs reconnaissaient la lyre, digne de prendre place au céleste concert, la lyre aux cordes d'or qui mollement soupire, ou résonne à l'égal du grand vent des déserts. Chantre mélodieux à la voix inspirée, comme de l'art éteint rallumant le flambeau. Tu faisais boire alors à la foule enivrée le pur nectar des vers dans la coupe du beau. Poésie est tout. Charme, extase, lumière, l'éclat vermeil de l'aube et le rayon du soir. Sur des lèvres d'enfant, la fleur de la prière, le nuage flottant sur l'or de l'encensoir. C'est le printemps d'amour qui s'éveille dans l'âme, avec tout son azur, tous ses reflets dorés, la douceur des aveux et la première flamme, brûlant l'encens du cœur à des pieds adorés. Son lit met l'accord touchant, mélancolique, à toute heure émanée de la création, qui, se transformant en hymne séraphique, tressaille sur la lyre en vive effusion. C'est le doux rossignol, dans l'ombre solitaire, jetant ses longs sanglots au bocage enchanté, tandis que, fleur des nuits, lys du divin parterre, la lune épanouit son calice argenté.
C'est le frêle ruisseau promenant son murmure, sa plante musicale exhalée en passant. C'est la brise qui court à travers la ramure et chante avec la feuille un duo ravissant. C'est la secrète voix qui sort des solitudes et plaît par son mystère au cœur endolori. Douce voix qui fait trêve à ses inquiétudes en le berçant d'espoir, de songes et d'oubli. C'est le cygne planant aux cieux. C'est la colombe volant vers leur ramier que l'amour fait gémir. C'est la cloche du soir dont la voix monte et tombe et qui semble pleurer le jour qui va mourir. C'est le sublime essor de l'aigle dans l'espace, nageant vers le soleil sur des vagues de feu. L'éclat majestueux de la foudre qui passe sur l'univers, ainsi que le verbe de Dieu. Poésie admirable, émue, enchanteresse, superbe de lyrisme et de charme vainqueur. Le maître fait de toi la voix de la tendresse, l'hymne de l'idéal, le cantique du cœur. Muse, ô frais laurier vert, ô grâces éternelles, tu resteras l'objet d'un culte sans retour, car tu n'as abrité sous l'ombre de tes ailes que la chaste prière et l'immortel amour. Au bruit du rythme d'or de l'harpe des anges, au son du luth d'ivoire, à Pétrarque emprunté, tes lèvres n'ont chanté que les saintes louanges, ton cœur n'a soupiré que l'hymne à la beauté. Ah, tant que notre langue, exerçant son domaine et mêlant pour charmer sa sève et son miel, s'entendra résonner dans une bouche humaine, tes chants seront redits comme un écho du ciel. Et tes vers, tout brûlant de flammes poétiques, sur les autels du beau, seront comme ce feu qui touchait autrefois les lèvres prophétiques, prêtes à prononcer les oracles de Dieu.